Merhabalar efendim, Tatlı Dili hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fıstıklı, çilekli bayram pastası yapacağız. Pandispanyamız için 4 yumurtamızı, 150 gram şekerimizi, 1 paket vanilyamızı, 4 yemek kaşığı suyumuzu ilave ederek ayaklı mikserimizde 15-20 dakika yumurtalarımız beyazlaşıp sertleşene kadar çırpıyoruz. El mikserinde yaparsanız yumurtaların sarısını ve beyazlarını ayırın arkadaşlar. 160 gram unumuza 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ilave ediyoruz ve eleğimizi alıyoruz. Unumuzu yavaş yavaş eleyerek çırpma teli ile köpüğünü söndürmeden gördüğünüz şekilde tek yönde karıştırıyoruz yavaş yavaş. ...22 veya 24 santimlik kelepçeli kalıbımıza yağlı kağıt yerleştiriyoruz ve kenarlarını kesinlikle yağlamıyoruz. Hamurumuzu kalıbımıza alarak birkaç defa tezgahımıza vurarak hava kabarcıklarını çıkartıyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda alt üst ayarda 175 derecede 25-30 dakika pişiriyoruz. Kürdan testi yapıyoruz. Kürdanımız temiz çıktı. Pandispanyamızı tamamen soğumaya bırakıyoruz fırından alarak. Soğumuş olan pandispanyamızı kalıbımızdan çıkartıyoruz. Ters çevirerek ortadan bir kere kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz pandispanyamızı servis tabağımıza alıyoruz ve kenarına pasta çemberimizi geçiriyoruz ve kenara alıyoruz. Fıstıklı kremamız için 40 gram şeker, 100 gram sürülebilir Antep fıstığı ezmesi, 300 gram kıvak yoksa süzme yoğurdu da olur. Hepsini çırpma teliyle karıştırıyoruz. ...200 gram soğuk kremamıza 1 paket vanilya, 2 tatlı kaşığı sanapat veya 1 paket krema sertleştirici ilave ederek sertleşene kadar çırpıyoruz kremamızı. Çırpmış olduğumuz kremamızı da ilave ederek çırpma teliyle karıştırarak kenara alıyoruz. ...50 mililitre suyumuza 1 poşet agatinemizi ilave ediyoruz. Çırpma teli ile devamlı karıştırıyoruz. Kaynamaya başlayınca kısık ateşte 2 dakika kaynatıyoruz ve kenara alıyoruz. Alternatif olarak jelatin de kullanabilirsiniz agatine yerine. Ocaktan alarak 2-3 dakika soğutuyoruz. 2 yemek kaşığı kadar kremamızdan alarak agatinemize ilave ediyoruz ve çırpıyoruz. Ve kremamızı alarak çırpıcı ile karıştırıyoruz. Kremamız çabuk donduğu için hiç bekletmeden pandispanyamızın üzerine döküyoruz ve düzlüyoruz.
Ve üzerini pandispanya ile kapatıyoruz. Çilekli kremamızı yapana kadar pastamızı buzdolabında bekletiyoruz. 300 gram çileğimizi el blenderinden geçirerek püre haline getiriyoruz. 140 gram kıvak veya süzme yoğurdu, 60 gram şekerimizi, çilek püremizi ilave ederek çırpıcı ile karıştırıyoruz. ...200 gram kremamıza 1 paket vanilya, 2 tatlı kaşığı sanapat veya 1 paket krema sertleştiricisi ilave ederek çırpıyoruz. Çırpmış olduğumuz kremamızı da ilave ederek karıştırıyoruz. Fıstıklı kremamızda yaptığımız gibi yine agatine bir poşet kaynatıyoruz. 2 dakika kısık ateşte kaynatıp ocaktan alıyoruz. Kremamızdan 2 yemek kaşığı kadar agatinemize ilave ederek çırpıcı ile çırpıyoruz. Ve kremamızı alarak hızlı bir şekilde karıştırarak bekletmeden pastamızın üzerine alıyoruz. Çemberimizi hafiften yükseltiyoruz. Buzdolabına alarak üzerinin biraz donmasını bekliyoruz. Çilekli jöle için 300 gram çileğimizi püre yapıyoruz ve ocağımıza alıyoruz. 1 poşet agatine, 2 yemek kaşığı şeker ilave ederek kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynamaya başlayınca kısık ateşte 2 dakika kaynatıyoruz ve ocaktan kenara alıyoruz. Çırpıcı ile bir sağa bir sola karıştırarak köpüğünü söndürüyoruz. 5-6 dakika soğuttuktan sonra pastamızın üzerine döküyoruz ve bir gün buzdolabında bekletiyoruz. Bir gün sonra üzerini süslemek için bir kutu kremamıza 2 tatlı kaşığı sanapat veya 1 paket krema sertleştirici ilave ederek çırpıyoruz sertleşene kadar. Çemberimizi dikkatli bir şekilde çıkartıyoruz. Kremamızı sıkıyoruz ve fıstık, çilek ile süslüyoruz. Pastamız servise hazırdır. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Tariflerimi ve videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.